siav na peb caug lawm. Npaj tias yuav tau tam sim no na. Ib me pliag rau saum no ces npaj tau nkaus ces noj xwb ntag. Npaj zawm na, kuj tsis tshua muaj coob thiab, neeg tsawg tsawg lawm xwb ces thiaj li noj taug kev ntawm no na. Yog neeg coob coob ces peb twb tsis noj no, peb yog noj pem thaj chaw uas dav tshaj plaws xws li pem hauv ntawd na. Tsis tau kev me npas thiab ua kuv ceeb kiag li na. Koob co zog kiag na. Saib na, sawv daws na. Niam txiv pej xeem tuaj tsis txawj tas li ces ntshe yog tsis tau noj los tib co hluas nkaus xwb, tsis muaj leej twg txawj lwm qaib kiag na. Cov laus tawm ces dhau mus tag tshuav cov hluas xwb na. Ib me pliag saum no noj li, noj ces mam li thaij rau nej saib ntxiv. Xyoo no ua qhov chaw no me me lawm xwb na, neeg tsawg tsawg lawm xwb ces cia li ua me me li no xwb na. Ib qhov chaw ntawm no na, qhov chaw me ntawm no xwb. Pais rau ntawm no na, ib pliag kuv mam noj kuv mam li coj peb mus saib na. Neeg coob tiag tiag li na, yuav tau pov pob lawm tiag tiag na tsoom phooj ywg lauj. Sawv daws na, tuaj lawm zawm na, yuav tau noj lawm tiag tiag na, npaj siab soj qab taug lw peb yuav los mus noj peb caug xyoo tshiab na. Noj peb caug na, lom zem kawg nkaus li na. Los na, txiv pej xeem cov mus li no na, txhua leej txhua tus na, los peb yuav noj peb caug hauv xyoo tshiab lawm, los noj peb caug ua ke na. Npaj siab los na, los na, leej twg tsis tau noj, cov nrug niam nrug txiv deb nyob rau nroog loj tag lawm tsis tau noj ces los nrog peb nyob toj siab noj na. Seb yuav qab mus li cas thiaj tsim nyog xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj na tsoom phooj ywg sawv daws na. Sawv daws los, los na, los na. Yog nej tau saib kuv lawm nej tsis txhob siab deb deb thiab kav tsij subscribe pub kuv thiab, kuv thiaj nquag mus thaij toj siab rau nej tau saib ua si na. Ua kev lom zem los lub caij lub nyoog na. Los na, tsoom me phooj ywg sawv daws na. Saum no ces kuv coj peb mus saib na, peb pib noj kiag li no lawm ntag na. Noj, noj kiag tam sim no ces noj kiag li no. Kev noj kiag tam sim no lawm ntag na. No xwb na, tshua tshua ntau ces tsis tshua pom khav na, saib na. Npaj mus ntag na. Ces thiaj tsis tshua pom khav xwb na. Saib saib lawm. Mus kiag li no na, maj mam saib na, thiaj yuav pom na. Li no na, tsam no na. Maj mam tsuj thiab. Thaij kom zoo thiaj pom peb mas teev thaij lawm thiab yom. Thaij kom pom nej xwb ntag, yeej tsis pub pom kuv li ho. Peb laj nkig. Rov qab lem kiag tom koj mus nrad thiab txiv Nyiaj. Lem kiag koj nrad thiab. Pais tom nej rov qab mus mas. Lam ntxawg thab tuaj los. Nej no heev dhau, tus ncej no qaug kiag lawm. Maj mam na. Tsis tau noj na. Noj tas ces tawm na. No ces tawm los lawm ces nyias mus nyias vaj nyias tsev lawm na, tsoom me phooj ywg sawv daws na. Ces peb yuav los sib ntsib li no xwb na. Tam no tshuav peb yawg yuav mus noj na. Tam no ces peb cov noj tas tawm los na, nej saib txoj kev cai ces mus zoo li no na. Saib na, txoj kev cai mus li no na. Ib xyoos puag ncig los txog ces yuav tsis tau li no na, peb Hmoob toj siab na. Peb los sib ntsib no xwb na, tias nej yuav pab subscribe kuv thiab tsaug ntau rau kuv cov phooj ywg na.